Tinaimbag adamag akas insurat ni San Mateo, ti may 3 a kapitulo. Mga kasaba ni Juan, ama mo niya. Iti daytay tiyempo na panias Juan, ama mo niya, ijay ilatang ti Judea, ket nangas kasaba. Agbabawi kayo kadag iti basbasolyo kinunana, agsipot asidegen ti pagarian ti langit. Ni Juan ti kayat asawayan ni Propeta Isaias idi kinunana. Ijay latang adda ng mangipukpukaw, isagana yo ti galan ti Apo, pasayaaten tayo ti pagnaan na. Naabela dudut ti kamelyo ti kawes ni Juan, sinturo na lalat ti barikes na, dudon kendiro ti taraon na. Napanken kwa na dagiti tattao, nagapu ijay Jerusalem, ken entere a propensya ti Judea. Agraman amin adagdaga, it agsumpangir iti karayan Jordan. Nagbabawi da asilalatak kadagiti basbasol da ket binunyagan ita ni Juan ijay karayan Jordan. Idi makita ni Juan dagiti adu a Pariseyo ken Saduseyo tapno agpabunyag da ken kuana kinunana kadakwada. Da kayo akapututan ti uleg, siya sino tinangibaga, amilsyan nyo ti dusa, adandanin iti suor ti Diyos. Ipakita yo babaen iti aramid yo, nagbabawi kayon kadagiti basbasol yo. Ti ipagarop a makalisi kayo iti panagkunayo. Uray ta amami ni Abraham. Ibaga kada kayo akabalan ti Diyos, pagbalinen dagitoy abato nga anak ni Abraham. Naisaganan ti wasay, apangpukan kadagiti kayo, aging ga iti ramot. Mapukan, ket maipuor amin a kayo, adi agbunga iti nasaya. Bunyagan kayo iti danom, kas pakakitaan ti panagbalbaliw yo, ngem ti umay a sumarsaruno kanyak. Bunyagan na kayto iti Espiritu Santo, ken iti apoy. Daktakkel ti pannakabalin na, ngem siyak. Jakpay maikari, awang bitbit iti sandalyas na. Addaken kuana iti bigaop apang taep ti irik. Urnongen ken idulin nanto ti irik na iti kamalik. Ngem pauran nanto ti taep ti apoy, adi maitep. Mabunyagan ni Jesus. Dimteng ni Jesus ijay Jordan, anagapu ijay Galilea, tapno pabunyagan ken ni Juan. Ngem kayat alaabdan ni Juan ket kinunana ken Jesus. Siya kumati rebeng na abunyagam, ngem apay nga umay kakanyak. Bayam amaramit ita daytoy, tapno matungpal ta ti amin apagayatan ti Diyos. Insungpat ni Jesus. Immanam ngarot ni Juan. Apaman anabunyagan ni Jesus, simang at adagos, manipot iti danom, ket adtoy, naglukat ken kwa na ti langit. Nakita na ti Espiritu ti Diyos a bumampaba akas kalapati, ket nagtiso ken kuana, ket kinuna ti maysa a timiek a nagapu sa ti langit. Daytoy ti dungdungwek nga anak a pakaragsakak unay. Ti may 4 a kapitulo, kasinsurat ni San Mateo. Masulusog ni Jesus. Ti Espiritu inturong na ni Jesus ijay latang, tapno sulusugen ti Diablo. Kalpasan ti 40 aldaw ken rabii asaan na panangan, nabisinan ni Jesus. Imasidiken kwa na ti Diablo ket kinunana, nusika ti anak ti Diyos, pagbalinem at tinapay dagitoy abato. Ngem insungpat ni Jesus, kuna ti nasantuan na surat, saan laeng at tinapay ti pagbiag ti tao, no di pay ket ti tunggal balikas ngan agapoy ti Diyos. Ti Diablo inturong na ni Jesus iti nasantuan a syudad ket impan na iti kangatuan a paset ti templo
sana kinuna. No sikat ti anak ti Diyos, tumapwak ka man. Agsipod tako natin na santuan na surat. Bilinen to ti Diyos dagiti angheles na, amang aywan ken ka. Tapayaen da kanto. Tapno uray dagiti sakam, san amadunor iti bato. Ngin insungbat ni Jesus, kunamet tinasantuan na surat. Di mo sulusigen, ti apo a Diyos mo, impan ti Diablo iti nakangat-ngato abantay ket impakita ken kuana, dagiti amin a pagarian dito'y lubong, agraman dayagda. Ited ko ken kaamin dagitoy kinuna ti Diablo, no agparintumeng ken agdaydayaw ka kanya. Insungbat ni Jesus, pumanaw ka, Satanas, kunati na santuan na surat, agdaydayaw ka iti apo a Diyos mo, ket isulaeng ti pagserbyam. Itakasta pimanaw ti Diablo. Dimteng dagiti angheles ket nagserbida ken Jesus. Indrugi ni Jesus ti trabaho na ijay Galilea. Iti nadamag ni Jesus anay balod ni Juan, nagsubli ijay Galilea. Saan ang nagnaed ijay Capernaum, may nga ili iti ikit ti danaw ti Galilea, iti sakop dagiti daga ti Zabulon ken Neftali. Naaramid daytoy tapno matungpal ti inpadto ni Propeta Isaias. Daga ti Zabulon ken daga ti Neftali, iti sibay ti danaw, iti ballasiw ti Jordan. Galilea apag naeden dagiti hentil, dagiti tattao nga agnaed. Iti kasipngatan. Nakita da tinaranyag alawag, ket dagiti agnaed iti siknget, adaga ni patay, nagranyag tilawag. Manipot iti dayta a tiyempo, rinugyan ni Jesus tinangasaba. Agpabawi kayo, kadagiti basbasilyo, agsipod, tasidigen ti pagarian ti langit. Ayapan ni Jesus ti upat amang ngalap. Idi magmagna ni Jesus iti ikit ti danaw ti Galilea, nakita na dagiti agkapsat amang ngalap ni Simon, amanagan Pedro, ken ni Andres. Iwaywayat da idi ti iket da ijay danaw. Suroten da ket pagbalinan kayto amang ngalap kadagiti tao. Kinuna ni Jesus kadakwada. Pinanawan da adagos dagiti iket da ket simurot da ken kuana. Intuloy ni Jesus tinagna ket nakita na ti sabali pay nga agkapsat da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo. Silulukan da iti bangka, agraman ni Zebedeo. Ket isagsagana da dagiti ket da. Ninayaban ni Jesus ida, dagos a pinanawan da ti amada, ken ti bangka ket simurot da ken ni Jesus. Mangisuro mga saba ken mga bakas ni Jesus. Sinursur ni Jesus ti amin a paset ti Galilea. Nangisursuro iti uneg dagiti sinagoga da. Inkas kasabana tinembag adamag may papan iti pagarian. Nangag-agas kadagiti na dumaduma asaksakit ken sagsagabayan dagiti tattao. Nagdinamag ni Jesus tintero adagay iti Syria. Impan dagiti tattao ken kuana dagiti addaan iti na dumaduma asaksakit ken ananayen. Dagiti linuganan dagiti demonyo, dagiti atiskisiw, ken dagiti paralitiko. Pinaimbag amin ita ni Jesus. Simurot ken kuana dagiti adu at tattao a nagapuji Galilea. Decapolis, Jerusalem, Judea, ken dagiti dagdaga iti ballasyo ti Jordan.